My name is ทัศนันท์ ธัญพันธ์ Morning, my name is นัทกร พุทธแก้ว Now we are at สวนทนบุรีรมย์ So, not what are we going to do today? Today we are going to repair crack of concrete by ourselves. Wow, it's amazing! Yes, let's go! สวัสดีครับครับผมวันนี้เราอยู่กับพี่น้อยนะครับเป็นเจ้าของร้านพี่น้อยข้าวแกงปักใต้หน้าสวนทนนะครับ ก็อยากจะสัมภาษณ์ครับเกี่ยวกับรอยร้าวที่เกิดขึ้นด้านหลังนี้นะครับว่ามีมานานหรือยังครับก็มีมาค่ะมีมานานแล้วนะครับแล้วเห็นว่าสังเกตว่าจะมีการซ่อมบ้างแล้วจะมีรอยซ่อมนะครับก็คือซ่อมมาแล้วใช่ไหมครับกี่ครั้งนะครับครั้งหนึ่งนะครับก็วันนี้เราก็จะมาทำการซ่อมเป็นการปิดรอยร้าวของผนังตัวนี้ที่แคร็กนะครับที่เกิดขึ้นแล้วก็อยากจะแจ้งให้ทราบว่าคือการซ่อมในครั้งนี้เป็นการซ่อมเป็นการปิดรอยร้าวนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าโครงสร้างมีการทรุดตัวอีกรอยร้าวนี้อาจจะเกิดขึ้นได้อีกนะครับบาปจากที่ดูนี่รู้สึกว่าตรงนี้เหมือนจะเป็นส่วนต่อเติมใช่ไหมครับใช่จ้ะต่อเติมก็เป็นบ้านต่อเติมนะครับก็อาจจะโครงสร้างอาจจะไม่เสถียรครับก็เกิดได้ง่ายขึ้นครับก็วันนี้นะครับขอบคุณป้าน้อยมากครับที่ให้สัมภาษณ์ครับขอบคุณมากครับ Welcome to a discussion about the cause of the cracks in this house. The background history of this house shows that there are an old part construction and extension construction. The house has a settlement.And unfortunately, the settlement of the main part is much larger than the settlement of the extension part. When the foundations settle at the different degrees like this, the foundation with larger settlement cause a pulling force acting on the wall in downward directions, while the other foundation pushes the wall upward. These forces finally created crack in the wall in diagonal directions. Crack. Let's classify types of crack. We can classify types of crack into non-structural and structural one. Let's talk about the non-structural crack. The good example is a crack caused by steel corrosion.Crack due to the steel corrosion. A reinforced concrete have steel bars inside. These steel bars may react with oxygen and moisture and form rust. The corrosion and formation of rust induce expansion, which may create cracks along the steel bars.Next, the structural crack. An example of the structural crack is flexural crack. If the beam carries the load greater than the design load, the beam bends too much, and flexural crack takes place at the bottom surface.The next example of structural cracks is shear crack. Let us consider a portion of beam placed on the column. The portion of beam near the support is subject to shear force. This may cause a crack in diagonal direction. This is called shear crack. Let's start.Clean loose materials and unsound portions from the crack by a trowel.
Rub a sandpaper on the exposed portion to remove impurities on the surface. Wipe the cracked surface with water. Okay, after we clean up the loose material around the cracked area, This crack is ready for being repaired. You can start from mixing repair mortar with water first. put the repair mortar in the mixing bucket. Pour the water 1/5 of the repair mortar by weight. If the mortar is too viscous, add a little bit more of water, but not greater than 0.04 of weight of repair mortar. After we mix repair mortar with water, next we have to fill repair mortar into the crack within 20 to 30 minutes. At this time, we have finished crack repairing. We have to wait around 1 hour for the repair mortar to set and get hardened. It will be ready for being painted after that. At the beginning, there is a huge crack in this area. Now we already complete the cracks repair. As you can see, you can easily repair the crack by yourself. For saving your money, and as you know, it is not too hard to repair it by yourself. Thank you and bye bye. Bye bye. Bye bye.มันเล่นเล็กลงกว่าครั้งที่เทปว่า